I have a calling to be a minister of God. Hey, nothing wey Amusa no go see for gate. Nothing wey online in-law no go see for social media. Yul Edochie say he's calling to be a pastor. Na wa for wire road, nothing wey person no go see o, nothing wey person no go hear from Yul Edochie mouth. Every day by day, different different tori from am. Before we go, before I forget, let me greet all my amazing people all over the world, my viewers, my new subscriber, hey, my returning subscriber. Una good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to the time you come across this video. I hope you guys are doing good. I trust God for that. I know God is so faithful. You all are fine. Hey, wahala be like wetin dey happen. Hey, our brother Yul Edochie don come out for social media, come make us, we the online in-law, know say he is calling to be a minister. Minister mean say a pastor or a reverend, or I don't really know. Guys, the story no be here o. Na online in-law dey give am woto woto say, you know you was called to be a minister. Why you come marry two wife? Why e be say you no come dey faithful to your first wife wey be say e suffer follow you? Abi Bible talk am say woman wey suffer follow you, you no go value her, or you go dey carry different woman dey join her? Or dem come even ask am say, the most funny one, guys, dem come ask am say, minister of woman or minister of sleeping with another person wife? No be me talk am o. So I see am for social media now, so una know say na amebo I dey do. Strong one, amebo, AKA aproko. Na I dey do for social media. If I no do amebo or do aproko for social media, wetin I gain? As I see the update, the amebo, now so I go carry am come here gidigidi, gidigidi, make all of us, make we go vandalize am in case you never see come across the video. Make all of us vandalize am together, make we really vandalize am. Whether na minister of God na him say he wan do, abi minister of women na him wan do, because me, I no know the one wey he say he wan do for inside o. Make una come see, ask me, ask am, as me still dey ask, una still join me ask am say, my brother Yul Edochie, which one you wan do for inside? Minister of women or minister of God? He say e don tey wey God dey call am, e no gree go. Now now, he don make up him mind. Wahala, nothing wey Amusa no go see for gate, nothing wey we no go see for social media. Hey, Yul Edochie matter, e just be like say the more you look, the less you see. Every day by day, different different tori na him take dey come out. E just use another one come out again, say him call to be a reverend father or to be a minister. Me, I no even understand whether minister of God or my country people, where una dey? Una dey sleep? Make una wake up, una join me ask Yul Edochie wetin e mean by that, say God call am. Because me, I no know where e dey for Bible say man wey dey sleep with another person wife or wey snatch another person wife from her husband, how e go take be minister of God, or how e go take, I don't know, man wey marry two wife, how e go take be minister? I don't know. The thing fit dey exist for Catholic o, but for our religion, because me no be Catholic, e no dey exist. E no dey exist say because man wey be say e commit adultery, abomination, e no fit stand as a pastor, even though e be church, for example, na members or na elders or na deaconess or na evangelic for church, say dem come know say e do that kind thing, na that day dem go suspend am for the church. Any post wey dem put am, dem go withdraw am for am, because e no dey Bible say man wey know say the woman, for example, you know say this woman, she's with another man, whether una first date, una first love, una first date together as boyfriend and girlfriend for many years, una share blood, blah blah blah, una do together. As far as say you are a child of God, you are serving God. I mean, you are a, how am I going to put it? You are, like as I said before, you are a deaconess, evangelic, etc. You understand? So you don't have right, even though you are just church goer, you don't even have right to do that. The moment pastor or any member hear it, say, "See wetin happen," na that day dem dey suspend you for church. You understand? Say that kind thing no dey exist. No say you don vandalize another. Wonder shall never end. Hey, hey, hey. Yul Edochie, you look funny o. You just sit down, sit down, sit down, sit down. You say you no see anything talk. You just carry camera, face your face, face your front. You just dey talk and say, na so God call you, na so you don tey wey you want to dey work with God, na so you don tey wey you be praying to be the minister of God. You was a little child, blah, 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 all those kind thing. Me, I don't really understand. I don't understand what you are trying to say. Say to us that you don repent. Say you wan leave Judith Austin for her husband, or you wan leave Judith Austin to go and make peace with your lovely wife before. After that, you go for God for forgiveness. God clean your sin. We all know say we all are a sinner. Yes, because even the word we say is a sin. There is a thing we do, dimming somebody from your eye. You can even do something from your eye wey go be make am be sin. You can even just say just word, normal word. E fit be sin. We know say the moment we sin hour, the moment we sin against, we can even sin more than 20 times a day, because God always forgive us. That is the reason why he come out to die for the cross of Calvary, shed him blood for the cross of Calvary. So he die for us. The moment anything we do wey we know that that thing e no good for the presence of God, and as a servant of God, you want to serve him with your body and your soul, with spirit, you need to do it, follow his commandment. We know like that. So if you don decide say you want to follow the commandment of God, you want to follow the rule, what he love, what he don't like, what he's supposed to do as a child of God, you need to go to God first, ask for forgiveness, beg your wife, your first wife, beg her, make peace with her, let Judith go to Mr. Bassey, beg him, make peace with him, tell Judith say you be stop say you go do, you no go do again. Before you come dey preach, dey give us say God call you, you want to be minister. Yul Edochie, I raise my breast for you. This my big breast. I raise am for you. Your funny, no be only movie you dey act. You just dey come out for front of camera, come dey talk wetin you no suppose to talk. Guys, I will put the video for now. When I watch, just little one I put because the video is too long. The video is 9 minutes, so I just put only just 1 minute so that you guys will see what our brother, little one, our brother say. If you want to watch more about the video, you can just go to his YouTube channel, Yul Edochie TV. You will see what he really, the full video of the story. Guys, I'm so sorry that I'm laughing because the matter, e dey make me dey laugh. As I dey so, all my armpits, all of them don dey draw me because the thing, the matter, e look so funny. It's very funny. Thank you so much, guys. And if you watch my video from the beginning to the end, I really appreciate you guys for coming around. Thank you so much for tuning in. Please, if you are new in my channel, you are highly welcome. I appreciate you. Please do me a favor, subscribe to my YouTube channel, turn that notification bell for me. In case anytime I drop any amebo news, strong one, you will be the first person to notify. And for my returning subscribe, my viewers all over the world, thank you so much, guys, for always coming around, for your support, for always be there for me. I don't take you guys for granted. May God in heaven reward you all in any area you need in help. Thank you so much once again. And please, don't forget to drop comments. How you see this wahala? Wahala be like bicycle. How you see this wahala wey Yul Edochie carry come for social media? You just still drop am for comment section. Make we talk am finish. Say, our brother Yul Edochie say he's called to be minister. Minister of God. See you guys in my next video. Bye bye. I have a calling to be a minister of God. I have a calling to preacher of God, you know, to be one of God's ministers, to preach the word of God through words and through actions. I've had this calling a long time ago, actually, many years ago. But I always felt maybe the time hadn't come, the time wasn't right.